Mudah-mudahan aja Umi udah berubah ya Bang mukanya. Mudah-mudahan aja dia dipungut sama orang kaya eh. Mukanya masih kecendol. Sebenarnya Umi cakep Bang kalau dipikir-pikir. Iya. Tapi nya males mikirnya. Saya juga males. Umi! Aja aing kagak punya babe kayak begini. Amit-amit deh punya babe kayak gitu. Lu terus saya cubitin badan gua nih, cubitin. Siapa yang mau nyubit? Gua bilangin lu. Aduh, Umi. Umi, ya ampun, Umi. Tenang aja, ntar juga ada yang dateng deh. Tenang, tenang. Tadi tenang, Tenang udah deh. Nah, tuh. Tuh, kan yang dateng kan. Ole, ole, ole. Ole. Gerak. Lapor. Semua tok sampah udah saya periksa, tapi hasilnya nihil. Laporan selesai. Baik, laporan saya terima. Kamu? Pencarian akan dilanjutkan ke pesisir got-got kampung. Ya. Soalnya kita curiga Umi nyangkut situ. Kali aja, Pok. Dan pencarian kali ini akan dibantu ame tim SAR. Tim SAR. Tim SAR. Ya, tim SAR yang suka nyari orang kalau hilang di gunung atau di hutan itu ya? Iya. Terangin. Ini timnya Sarmin. Nah, Sarmin. Jadi kita dibantu sama timnya Bang Sarmin, begitu. Gimana kita ke orang pinter aja deh? Iya. Orang pinter. Oh, orang yang selalu naik kelas ya? Diam dulu, diam dulu. Maksudnya bukan orang begituan, Pak. Tapi orang yang bisa cari tahu di mana orang yang hilang gitu. Iya. Pak. Kalau nggak gini aja, Pak. Kalau misalnya si Umi malam ini gak ketemu juga, mendingan kita bikin sayembara aja. Jadi, barang siapa yang bisa nemuin tuh Umi, bakal dapat hadiah. Hadiahnya. Misalnya hadiah utama ya. Semalam bersama kos kaki. Kos kaki bolong. Jadi aja lo. Pengumumannya dimuat di koran, biar yang ikut banyakan. Atau kerjasama sama TPI. Nanti biar saya yang nyari sponsornya. Kira-kira sponsornya apa tuh yang cocok? Misalnya lampu senter. Jadi gini, pencarian anak hilang ini disponsori oleh lampu senter cap kodok nganga. Wah, hebat aja. Tapi gimana tuh Bang dirinya, Bang? Ah, awah. Pakai sayembara. Nya. Babe mana? Babe. Babe. Apa nih? Ini kami temukan sobekan celana Umi di pohon jambu Bang Tiang. Ini jadi kesimpulannya sebelum Umi ngabur dia sempat nyolong jambu dulu. Wah. Cium, Be. Cium, cium. Cium, Cium sini. Cium ya, cepetan, cepetan. Coba. Bener. Bau keringat Umi. Umi nggak hilang. Lepasin. Tenang, ya. Lepasin. Ih, nggak ada yang megangin lo. Oh, nggak ada. Ya, tenang. Berhubung hari ini udah malam, terpaksa pencarian kita tunda. Hah? Besok malam dilanjutin lagi. Jam berapa? Jam berapa? Ingat. Shh, diam. Ingat. Jadi gimana? Begini jadinya, misalnya nih dia suka cari perhatian sama bos. Misalnya gue mau bikin laporan nih, ya. Tau-tau dia udah lapor duluan. Gue mau ngetik buat bikin ini-inian nih bos, ketikannya bos. Dia udah ngetik duluan. Gimana gue nggak gondok tuh begitu? Ya, kalau ngadepin orang macam begitu mah gampang caranya. Sebelum dia nyari muka, abang harus duluan nyari muka sama tuh bos. Jadi main dulu-duluan gitu? Ya iya, misalnya dia mau ngasih laporan, abang harus ngasih laporan duluan. Ya. Supaya dia sadar sih begitu aja caranya. Begitu. Ya. Ah, tapi susah juga ini begini. Mana ya? Umi lagi ngapain sekarang ya? Iya. Tidurnya di mana ya? Umi. Udah makan apa belum ya Umi ya? Tidurnya ngiler apa kagak ya? Umi. Ya, ngomong-ngomong, Umi lagi ngapain nih sekarang? Tahu dah Put ah. Cuma gara-gara babelo nih. Tahu. Ya elah, ini kan gak bukan gua nih. Tuh kemarin gua cuman emosi tuh nggak lo. Ya. Ayah kehilangan. Ayah juga kehilangan. Iya juga. Biasanya ayah bisa tidur pulas banget kalau ada Umi. Sekarang kagak ada Umi, ayah digigitin nyamuk deh. Kan biasanya Umi yang digigit nyamuk. Sekarang ayah yang digigitin. Iya juga. Umi. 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 Mudah-mudahan aja Umi udah berubah ya Bang mukanya. Mudah-mudahan aja dia dipungut sama orang kaya eh. Mukanya masih kecendol. Sebenarnya Umi cakep Bang kalau dipikir-pikir. Iya. Tapi nya males mikirnya. Ayah juga males. Umi. Umi. Nih kabur gara-gara ayah nih. Ayah, nih, apa rebut kuda Umi. Nggak mau, nggak mau, nggak mau. Gara-gara babe lu juga, Ren. Pada ngapain sih? Kasihan muka aku ini hari. Umi, Umi udah balik. Umi, lu kenapa Mi? Ya Allah, Umi lu jangan kabur lagi Mi. Ya Allah, Umi. Gua dulu deh. Lu ya Allah bener Umi. Lah, Umi, lu dari mana aja lu, Mi? Ngabur? Iya, lu kan kabur. Ah, Umi tahu. Nya ame babe mengira Umi kabur betulin. Lah emang Tenang. Jadi kelipet dah tuh. Emang sebenarnya sih Umi emang pengen kabur betulannya. Tapi kalau dipikir-pikir ngapain nih? Terus mumpung jendela kamar terbuka, ya Umi masuk aja loncat. Terus ada ikan asin, terus Umi ambil, terus Umi masuk ke kolong tempat tidur, makan, tidur deh terusnya. Oh, Umi, lu jadi kagak kabur? Lu jadi tidur di tempat kolong tidur? Di kolong tempat tidur ya? Yeah. Abisnya kalau udah masuk ke tempat kolong tempat tidur lupa berdiri. Iya, kalau berdiri kejedot. Ya udah deh, untung lu udah selamat ya Mi ya. Iya, udah. Aduh, untung ya. Terus gimana? Udah deh. Lu mau istirahat aja ah. Iya. Soalnya nih Mbak Belo kemarin udah masukin sayembara. Heeh. Ah, udah biarin deh. Sayembara buat nyari lo. Sayembara apaan ya? Sayembara. Itu sayembara khusus dibuatin buat cowok-cowok kece. Siapa yang nemuin dapat hadiah. Iya. Tapi udah biarin, yang penting lu udah ketemu. Udah Ya, gak kita usah lu pikirin, istirahat dulu dah. Kalau begitu mendingan Umi kabur aja deh. Siapa tahu aja Umi ketemu cowok. Cerita-cerita nih. Pesan pusing sih, sepusing-pusingnya gitu. Iya. Iya kenapa? Sudah yang Bornya? Iya, Bornya juga capek nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pol, Pol, Udin. Rubai, Umi, Mi, sini Mi. Nah, Umi. Ada Babe ngapain sih? Sini semua lo. Sini. Gue ternyata ide lu benar. Sekarang orang yang di kantor gue, yang sirik sama gue tuh, yang suka ngejelek-jelekin, wow, Bang Jali gendut, wow, Bang Jali itu. Emangnya? Apa? Emang kagak? Kan sederhana. Oh, udah dikeluarin. Dikeluarin nih dari kantornya. Babe. Nah, gue malah naik pangkat tuh. Wah. Yeay.